Tere õhtust ja tere tulemast mootorite maailma. Tänase saate põhiosas räägime Eesti autospordi tulevikust. Just nendest noortest roolikeeratest loodame järgijaid Marko Märtini ja Rain Pilve mehetegudele. Eesti kardispordi viimaste aastate paraadvõistlus Champion Cup kolis oma väikeseks juubeliks mandrilt Hiiumaale Käina kardirajale. Viiendat korda teoks saanud jõuproov tõi kohale koguni viie riigi, Soome, Valgevene, Leedu, Läti ja Eesti noored kiiruse kummardajad. Ehk teisi sõnu, kohal oli Eesti kõigeaegade tugevaim koosseis. Ja mulle tundub, et tegemist on üldse alaga, kus sa üksinda midagi ei saavuta. Siin võistlustel on see eriti hästi näha, kui tegelikult vist peres algatajaks pooleks on tavaliselt isa, siis ta haarab kaasa poja, vennatõed naguni ja küllab siis pereemagi. Peab päris suur fanaatik olema, ma näen, et siin on terved perekonnad koos ja elavad oma võsukestele kaasa. Et selles plaanis on tegemist hästi, hästi vahva alaga, aga küllab ka väga kalli alaga. Me arvasime, et tulles tavalisesse traditsioonises aravetelt siia Käinas, et on väga palju raskus, aga hästi on läinud. Parim reklaam igale üritusele on laduskorraldus ja selle poolest on Champion Cup latti alati kõrgel hoidnud. Siit ka pea põhjus, miks kohal olid kõikide riikide tippsõitjad. See omakorda tagas põnevad sõidud kõigis kuues võistlusklassis. Kõige nooremate mikroklassi sõitjad hulgas on selle hooja kiirem poiss olnud Alex Kiviorg number 4 ja teisiti ei läinud ka seekord. Esimestel ringidel püüdis sama tempot hoida ka number 999, millal sõitis siis lätlane, kuid peagi selgus, et see on lootusetu üritus. Äge heitlus käis aga järnevas seitsmelises gruppis, kus tegijateks olid number 33 Anton Pankratov, number 8 Mihkel Seilberg, leedulaste parim ja siis noorim osavõtja number 7 Oskar Pedosk. Ühe ringi jooksul neli kohta kõikumist ei olnud siin mingi küsimus. Liider Alex Kiviorg tegi pooltele rivaalidest ringi sisse ja tema esikoht oli finaalide ülekaalukaim. Leedulase ja lätlas järel oli finissis temaga samal ringil veel Anton Pankratov ja siis number 5 Kristjan Urm. Kõige rohkem osavõtjad oli raket klassis. 22 konkurendi hulgas pääses algul ette number 67 Ranno Kallas, aga peagi olid liidriohjad ettearvatult Soome meistri number 40 Mika Leirilaakso käes. Äärmiselt kaasakiskuv heitlus käis aga neile järgnevas rahvusvahelises seltskonnas. Väga kiiresti on sel hooajal arenenud Hendrik Käo, number 13, kes peagi Ranno Kallast ohustama hakkas. Neile järgnevatest tundsid end kõige teravamatena number 2 Dmitri Janis ja number 47 Siim Karu. Peagi sekkus kõrgema kohe heitlussega number 1 Taavi Toobal. Ka sõidu lõpuosa kuulus soomlasele, aga samas ägenes teise kolmanda koha duell, sest Hendrik Käo oli nõuks võtnud Ranno Kallas kinni püüda ja mitte ainult, peagi ka mööda sõita. Kohti vahetati isegi ühe ringi jooksul mitu korda ja see nauditav duell kaunistas kogu sõitu. Selle klassi kindla esikoha saigi külaline Soomest. Teise kolmanda koha duell kestis aga viimaste meetriteni. Ja alles ruudumine lipp andis napi paremuse Ranno Kallasele, kelle kõige tõsisemaks koduseks konkurendiks on tõusnud senine Eesti meistrivõistluse seitsmes Hendrik Käo. Võitjaga samal ringil lõpetsid meie poissest veel number 1 Taavi Toobal, number 47 Siim Karu, number 2 Dmitri Janis ja number 12 Gunnar Almere. Käin on mitmete spordialadega juba võiks öelda aastakümneid proovinud ja olnud ka spordikaardil. Nüüd siis selline tõeline läbimurre, seda oli oodata võibolla juba 10 aastat tagasi, nii et aga samas ma võiks öelda, et see ei ole veel üldsegi keskpaik ega lõpuligi lähedal, nii et siit ütleme tõesti lõuna hiiuma sportlik tegevus jätkub ja praegu küll paistab, et motospordi lainel. Formula A-klassis on läbi Champion Cupi ajaloo igal aastal olnud erinev võitja. Eelsõitude põhjal võis eeldada põhiliselt mõõduvõttu kolme sõitja vahel. Number 108 soomlane Agi Rask, number 9 leedulane Oskuutis ja number 21 meie Priit Kadastik. Ja kuigi stardis pääses ette soomlane, ei suututa rivaale maha raputada. Kui ette pääses leedulane, muutus sõit isegi ohtlikuks, sest tema kurvikatmise tehnika reeglite pärane küll ei olnud. 36 ringiline sõit tõotas nauditavat vaatemängu ja meeldiv oli näha, et väga kindlakäeliselt oli selles osaline ka selle kolmiku noorim number 21 Priit Kadastik. Paaril korral õnnestus tal teiseski tõusta, aga kahjuks ei pidanud muidu väga hästi häälestatud mootor sellele valule vastu ja Priidul tuli sõit poolele jätta. Soome sai Agi Raski käe läbi siin oma teise alavõidu.
ITSEA juuniorklassis oodati huviga, mida suudab Euroopaski endale nime teinud Marko Asmer, keda oli abistama tulnud Hollandi Peter De Bruyne'i meeskonna põhimehaanik soomlane Kalle Joginen. Kohe startist rebiski ette number 1 Marko Asmer. Lätlase kannul hõivas kolmanda koha number 9 Gert Tuus ja oodantult jõudis liidrite hulkaga number 32 Madis Laiv, kes oli alustanud alles kuuendalt kohalt. Peagi rebis Marko Asmer vahe suuremaks. Oli nauditav vaadata, millise apteekri täpsusega noor võidusõitja käina raja ringe lihvis. Lätlase järel hoidis esialgu kolmanda kohta Gert Tuus, aga juba kolmandaks oli tõusnud Madis Laiv ja päris tihedalt oli tal kannul veel neli poissi. Number 8 Filip Klaar, number 9 Marius Pudrevicius, number 11 Taavi Toobal, number 2 Erko Valbaum ja number 31 Lauri Kitsing. Samal ajal sõitis Marko Asmer kaugel ees ja tema võidus polnud mingit kahtlust. Väga tublilt sõitnud Madis Laiv sai lõpuks mööda ka lätlasest ja nii tuli meile kogu võistluse ainus kaksikvõit. Esikuuikus lõpetasid veel Gert Tuus, Filip Klaar ja Erko Valbaum. Marko, väga tugevad sõidud sel aastal mitmetel Euroopa radadel on nüüd toonud selle võrra edu, et päris tehase tiimide pakkumised tulevad ja sügisel, mis sügisel, õige varsti nüüd kohe käime need asjad koos läbi ja peame plaani, aga kui me saame toetajad, siis võib-olla tõesti, et on üks mees minemas kõrgemale tasemele, kui ehk senine on jõutud. No onhan se tosi, tosi paljon kehittynyt, että siinä tulee niin kuin Euroopassa täysin uusi niin kuin näkökanta tähän koko urheiluun, että kun siellä tulee erilaiset renkaat ja siellä on paljon kovempi taso ja sitten henkilökunta on niin kuin ajetaan tiimissä, eli se on vaikka nuoresta kaverista kysymys, niin ajetaan niin kuin ammatikseen. Et täällä enemmän onkin semmoista vielä harrastuspohjasta, että sitten siihen tulee se semmoinen ammattimaisuus mukaan ja tota, kyllä se näkee niin kuin Markon ajossa tänä päivänä, että se on käynyt siellä Euroopassa. Kõige kiiremas ITC-klassis peeti favoriidiks soomlast Kalle Ahoneni number 12, aga stardist rebis ette hoopis leedulane Peleska number 16. Soomlase selja taga võttis hea koha sisse Margus Leodots number 2, siis number 1 Heiti Elster, kelle kannul koguni kaks lätlast, ehk siis kokkuvõtlikult selles klassis olid rajal eranditud tiitlitega pärjatud mehed, kõik paljukordsed oma riigi meistrid. Võidupärast käis kogu 36 ringi jooksul pingeline Leedu-Soome maavõistlus, mis teatud üllatusena lõppes leedulase Peleska võiduga. Soomlase ja lätlase järel oli neljandana finisis Margus Leodots ja tõrkuva mootoriga lõpetas kuuendana Heiti Elster. Sellel hooajal eluõiguse saanud Yamaha klassis oli seltskond üpris kirju, seda nii sõidu tasemelt kui staasilt. Liidrikoha hõivanud soomlaste kiirem number 67 Martti Piedila sai kannule eestlaste nobedama Aavo Meijeri. Nende kannul tuli number 31 Veiko Pedosk ja lätlase selja taga omakorda Urmas Sild. Esikohaitus andis lõpuks paremuse eestlasele ja viimase ringil oskasel lätlasest mööda suruda ka Urmas Sild, seega kaks eestlast esikolmikus. No meil ei ole üldse rahvusvahelise võistluse läbiviimise kogemust ja tänu sellele, et me oleme siin firma Asmer Elsteraga koostööd teinud ja mitmed koosolekud on toimunud, et me oleme saanud need asjad omavahel kattuma ja see asi on toiminud, kartus oli väga suur. No kindlasti näete sellel alal siin perspektiivi, et kuhu selle võistlusega võiks siin jõuda? No päris F1 me ei saa siia, aga kindlasti üritame selleni jõuda, et tuua Euroopa meistrivõistluste etapid siia ja sealt edasi minna, sest üks vaheetapp on praegu kindlasti Champion Cup. Valla elu on see igal juhul edasi arendanud? Kindlasti kohe ja me tahame Eesti meistrivõistluste etappe kevadel oli esimene, sügisel on viimane etapp, et meie Hiiumaa turismihooaja pikendada ja see on meie teenendatele kindlasti suur pluss. Rata on hieno ja kaikki puitteet ja kaikki, et sillain niin kuin tosi mahtavaa ja ihmisiäkin tuntuu kiinnostavaa, että katsojiakin tuntuu pyörivän aika paljon enemmän kuin Suomessa kartingradan varrella. Kartingurheilu on sikäli ihmeellistä, se tunnetaan tällä hetkellä ihan ympäri maailmaa. Champion Cup 99 pidulikul lõpetamisel peeti auhindadega meeles iga klassi kolm paremat, lisaks oli veel välja pandud hulgaliselt eri auhindu. Võistkonna võidu sai korraldaja klubi Asmer Elstera 53 punktiga. Teine koht kuulus Lajos Kunda automotoklubile 42 punktiga ja kolmanda koha võttis Vihur Tiim 39 punktiga. Kogu meie kardispordi liit on taas Hiiumaal käina kardirajal septembrikuu 11. kuupäeval, kui tõmmatakse joon alla Eesti meistrivõistlustele.